Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws, kuv yuav los muaj ib txoj xov xwm coj los hais rau peb sawv daws tau paub nyob rau hauv YouTube no. Qhov teeb meem ntawm no yog qhov teeb meem uas pab tib neeg ntawm no yog tib neeg Nyab Laj tau mus ris yeeb los yog tias txais yeeb dawb no rau sab teb chaws Los Tsuas coj los muag rau sab teb chaws Nyab Laj. Ua ntej uas twb hais ua ntej ntawd lawm, peb sab teb chaws Nyab Laj no yeej tsis lam muaj yeeb dawb li. Txhua txhua yam yeeb dawb los yog tias txhua txhua qhov chaw uas muaj yeeb dawb puav leej yog ris rau sab teb chaws Los Tsuas los. Yog li ntawd pab tib neeg ntawm no tau mus ris yeeb sab teb chaws Los Tsuas los. Ua ntej yuav mus ris ntawd cov tub ceev xwm Nyab Laj lawv twb yeej tau paub thiab tau soj ntsuas los yog tias nrhiav tau hais tias pab tib neeg no yuav mus ris yeeb rau sab teb chaws Los Tsuas los. Yog li ntawd lawv thiaj li soj ntsuas hnub thaum lawv mus ris los txog rau lub sij hawm thaum lawv txhom tau. Lub sij hawm thaum mus ris ces muaj neeg nyob rau sab teb chaws Los Tsuas uas muaj yeeb ntau nyob rau tod. Yog li ntawd pab tib neeg no thiaj li mus ris. Ua ntej rau hnub 13 ntawd lawv twb mus lawm tab sis tsis tau ris los, yog li ntawd lawv cov tub ceev xwm thiaj li tsis tau txhom. Los txog rau hnub 14 thiaj li muaj ib tug tib neeg Los Tsuas thiaj xa tuaj rau nram kawm khaum An Zaas, lub teem An Zaas. Yog li ntawd lawv thiaj li tau mus ris nrad. Thiab tsis tas li ntawd, thaum lawv yuav mus ris ntawd, tus tib neeg Los Tsuas no thiaj li xa tuaj rau nram Los Tsuas kawm khaum, tab sis nws yuav tsis tuaj rau kiag ntawm kawm khaum ces cov tib neeg Nyab Laj ntawm no nws yuav mus dhau lub kawm khaum ntawd mus ris rau nram kev teb Los Tsuas nws mam li los. Yog li ntawd mus ris los txog ntawm kawm khaum, lawv cov tub ceev xwm thiaj li tau tshawb nrhiav cov tib neeg ntawm no caij tsheb loj xwb, yog li ntawd lawv thiaj li tshawb nrhiav thiab ntes lub tsheb loj ntawm no. Lub tsheb loj ntawm no tau ris li 1500 npeev yeeb dawb thiab nrog rau 300 txheeb cov ntsia tshuaj nees. Tshuaj nees ces lawv kuj hu tias tshuaj nees xwb, yus kuj tsis paub tias yog dab tsi. Yog zoo li yus tej Hmoob tej laus puag thaum ntej lawv ho lawv muab cov yeeb coj los tsoo nrog rau cov yeeb dub ces lawv tsoo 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 tej nyuag zoo nkaus tshuaj mob taub hau dawb tej ntawd haum yom. Yus xav tias tej zaum yuav yog li ntawd yom, vim rau qhov tias yus tsis tau paub thiab yom. Yog li ntawd lawv thiaj li tshawb nrhiav raws li qhov no. Ces ua ntej thaum lawv tshawb nrhiav tau cov yeeb ntawm no, lawv muab ntim theej pob ntsuab ntsuab thiab tej pob zoo li no, ces lub sij hawm no lawv paub tias muag. Yog li ntawd lawv thiaj li tau coj pab tib neeg ntawm no coj los rau tom đồn công an, los yog hais tias los rau tom lawv cov tòa án. Lawv thiaj li tau xyuas thiab tau soj ntsuas los tias tau nug tshawb nrhiav rau paus rau ntsis. Yog li ntawd cov tib neeg no kuj tau qhia hais tias lawv mus txais yeeb rau sab teb chaws Los Tsuas los muaj ib tug tib neeg xa tuaj rau ntawm kawm khaum lawv thiaj li tau mus txais. Mus txais los coj los mus rau ntawm lub teem An Zaas, tiam sis nyob rau ntawm lub teem An Zaas nws haj tseem muaj ib tug thawj loj los yog tias ib tug cum nyob rau ntawd txais cov yeeb ntawm no. Ces lawv kuj tsis paub thiab vim rau qhov tias lawv yog tus mus ris xwb, lawv tsis yog tus yuav. Ces lawv paub mus ris los xwb, ris los rau tus thawj ntawd lawm ces lawv tus thawj ntawd muab nyiaj rau pab tib neeg ntawm no xwb. Tab sis ua ntej thaum lawv yuav mus ris no, lawv cov tub ceev xwm Nyab Laj thiaj tau nug tshawb nrhiav hais tias mus ris li ntawd ris ntau npaum li no ib ris ib zaug li ntawd tau li cas no ces lawv tsuas ris hais tias ris ib zaug ntawd ces tau qhov plaub tsib caug caum xwb. Tiam sis mas nws nyiaj ntau heev na, nws tsis yooj yim na yog, nws kuj txaus ntshai heev thiab tsuas yog lam ua xwb na. Ces lawv kuj tau tshawb nrhiav qhia li no tab sis tam sim no lawv tab tom puav tshawb nrhiav tus cum los yog tias tshawb nrhiav tus uas nyob sab teb chaws Nyab Laj no tau txais cov yeeb ntawm no los tias ntiav pab neeg ntawm no mus ris. Yog li ntawd tus tib neeg ntawm no nws kuj tau paub qhov teeb meem ntawm no nws kuj tau khiav lawm. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm tam sim no tub ceev xwm tab tom nrhiav tus tib neeg ntawm no, tsis paub tias yog nws khiav rau twg lawm. Ho hais txog pab neeg uas mus ris yeeb ntawm no lawv kuj tau nug txhij nug txhua los tias nug txaus lawm. Nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ces lawv kuj tsis muaj feem xyuam yuav mus txhom, ces lawv kuj tsis pom qab li cas nyob rau cov tub ceev xwm Nyab Laj ntawm no. Ho hais txog tus txais cov yeeb ntawm no ces lawv tab tom tshawb nrhiav tsis paub tias xyov nws mus rau lub ntuj teb twg lawm. Tiam sis txawm li cas los lawv yuav tsum txhom kom tau, lawv tab tom tshawb nrhiav na. Los txog rau hnub 15 no, ob hnub ua ntej no lawv tab tom tshawb nrhiav. Hais txog tsev neeg txais yeeb ntawm no yeej tsis paub tias xyov rau twg li lawm na, ploj tas li lawm xwb. Ho pab neeg uas mus ris yeeb ntawm no, lawv kuj tau txiav txim los yog tias muab coj mus kaw ib leeg 20 xyoo yom. Ib leeg 20 xyoo nws kuj tsis yog ib lub sij hawm luv thiab, ib ntsais muag xwb ua cas mus ris los ib hnub xwb ua cas cia li mus nyob zoo li ntawd lawm yom. Peb txoj kev ua muag yaj yeeb ces zoo li no, tsis hais Pob Yib, tsis hais Cab Tsi, tsis hais Hmoob, tsis hais leej twg thoob plaws lub qab ntuj no, yog tias ua txhaum txoj kev txhaum cai ntawm no, yog tias raug txoj kev cai lij choj los yog tias txoj luam nyob rau lub teb chaws twg lawv txhom tau ces yuav raug tsim txom los yog tias raug kaw raws li lawv txoj kev cai nyob rau lub teb chaws ntawd. Tsis hais teb chaws Nyab Laj, teb chaws Los Tsuas, teb chaws nước ngoài, teb chaws dab tsi los xij, yuav tau ris raws li lawv qhov luam nyob rau lub teb chaws ntawd. Thiab tsis tas li ntawd los cov tib neeg ntawm no, cov tub ceev xwm ntawm no kuj tau muab cov yeeb dawb thiab cov tsheb thiab txhua yam khoom uas cov tib neeg ntawm no tau nqa los nrog ntawm lawv tus kheej, lawv kuj tau muab coj mus khaws cia los yog tias muab coj mus tseg tag lawm. Hais qhov teeb meem ntawm no lawv tab tom tshawb nrhiav, tsis paub tias tom ntej no xyov tseem yuav zoo li cas, tab sis lawv tshawb nrhiav ces tom ntej no seb tshawb nrhiav zoo li cas, lawv tab tom tshawb nrhiav na nyob rau lub sij hawm tam sim no.